Años soportando a mis suegros mientras fingía sonrisas con la boca rota, hasta que su hijo moribundo me suplicó perdón por obligarme a quedarme en una casa donde mi voz no tenía derecho a existir. Hoy podría decirte que soy fuerte, que salí de todo esto con la cabeza alta y el corazón limpio. Pero estaría mintiendo con la misma lengua con la que aprendí a decirles sí, señora, lo siento, señor, mientras apretaba los dientes tan fuerte que aún siento el crujido en los sueños. Porque esta historia no empieza con amor, ni con odio, sino con un silencio que se fue tragando mi voz como un pantano que se chupa las piernas de quien se atreve a entrar. Desde el primer día que crucé la puerta de su casa supe que había cometido un error. Era joven, ingenua, ilusa, pero no ciega. Vi el destello en los ojos de su madre, ese escaneo frío, la forma en que midió mi vestido barato y mis manos temblorosas. Vi el juicio silencioso de su padre, sus labios fruncidos como si ya oliera mi fracaso antes de que siquiera hablara. Y él estaba a mi lado, sí, tomándome de la mano con esos dedos cálidos que me habían prometido protección, futuro, amor eterno. Pero no dijo nada cuando su madre comentó qué gusto que hayas encontrado a alguien, modesta, con esa sonrisa que no llegaba a sus ojos. No dijo nada cuando su padre agregó bueno, veremos cuánto dura con esa risa áspera, como grava molida. No dijo nada. Y yo, claro, tampoco. Porque estaba enamorada. ¡Qué palabra tan estúpida! Enamorada. Pensaba que el amor era un escudo, que bastaba con apretar su mano más fuerte para que él se acordara de defenderme. Pero su mano temblaba. Temblaba más que la mía. Y eso fue solo el principio. Vivir con ellos fue como firmar un contrato para entregar mi dignidad en cuotas diarias. Me convertí en la criada gratuita, la cocinera que nunca acertaba con la sal, la invitada no deseada que se había quedado a vivir para siempre. Su madre tenía un talento especial para herirme con palabras dulces. «Ay cielo, seguro tú nunca aprendiste a hacer esto, ¿verdad?», me decía mientras me quitaba el cuchillo de la mano con un gesto de asco disfrazado de ternura. Su padre era más simple, más brutal. Un hombre que hacía de su silencio un arma. Que golpeaba la mesa con el puño si me atrevía a opinar. Que escupía la palabra niña como si fuera una enfermedad. Y él, mi marido, mi amor, mi traidor, me miraba con esos ojos suplicantes, como un perro que no quiere ver a sus dueños pelear, rogándome en silencio que no empeorara las cosas. Es su manera de ser, ya los conoces, me decía en voz baja en la cama, mientras me abrazaba por detrás sin atreverse a mirarme a los ojos. Su manera de ser. Como si eso los justificara. Como si mi manera de ser, de sentirme humillada, asqueada, insignificante, fuera el verdadero problema. Y yo le creí. Porque eso es lo que hacen los que aman demasiado, creen. Me adapté. Empecé a moverme por la casa como un fantasma servicial. Aprendí a anticipar sus críticas, a disculparme antes de que hablaran, a sonreír aunque me sangraran las encías de tanto apretar la mandíbula. Me convertí en la esposa perfecta, la nuera ejemplar, el mueble humano que no generaba problemas. Pero por dentro me estaba pudriendo. No tengo otro verbo para describirlo. Pudriendo. Sentía la rabia subir como gases tóxicos por mis costillas, sofocándome. Había noches en las que salía al patio solo para poder llorar en silencio, mordiéndome el puño para no hacer ruido. Porque no podía llorar en la habitación. No podía llorar frente a él. Él me rogaba que entendiera. Que tuviera paciencia. Que no lo hiciera elegir. No me hagas elegir, me dijo una vez con la voz quebrada. Y yo no lo hice. Lo dejé vivir en su cobardía porque lo amaba. Porque pensé que eso era amor. Porque creí que el sacrificio me haría mejor persona. ¡Qué ilusa! ¡Qué estúpida! Sus padres olían mi debilidad como tiburones el rastro de sangre. Empezaron a hacerlo peor. Las críticas pasivas se convirtieron en órdenes directas. Los insultos disfrazados de bromas se hicieron burlas abiertas. Y él se volvió más pequeño. Más encogido. Un hombre que no sabía pelear ni siquiera por sí mismo, mucho menos por mí. Recuerdo un día, la imagen grabada como hierro caliente en mi memoria. Estaba sirviendo la cena. Su madre dijo algo como al menos es buena para esto, aunque la casa esté hecha un desastre. Me reí, un intento torpe de quitarle filo, y solté el plato. Se rompió. El sonido del plato hecho añicos fue como una alarma.
Su padre se levantó de la mesa, lento, con una calma terrible, y dijo: «Ya decía yo que no servías para nada». Lo dijo sin levantar la voz. Como si fuera una verdad universal. Y él solo bajó la cabeza. No me miró. No dijo nada. Después, en la habitación, me abrazó mientras yo lloraba. Me besaba el pelo. Susurraba que me amaba. Que lo sentía. Que por favor no me fuera. Que no sabía cómo hacerlo sin mí. Y yo me quedé. Porque lo amaba. O porque no sabía a dónde ir. O porque me había convencido de que merecía ese castigo. Al día siguiente recogí los pedazos del plato uno por uno, me corté los dedos, dejé rastros de sangre en el piso. Su madre me dijo: «Cuidado, no manches nada más», y yo solo asentí. Lo limpié todo. Como siempre. Como hice con mi dignidad. Cuando pienso en esos años, siento un asco tan profundo que me duele el estómago. Porque no solo me humillaron ellos. Me humillé yo. Por amor. Por cobardía. Por esa necesidad asquerosa de ser querida. A veces me despierto en la madrugada con la certeza de que aún estoy ahí, en esa casa, oliendo el perfume barato de su madre, escuchando el crujido del periódico que su padre leía como un rey que me ignoraba, sintiendo su mano en mi hombro pidiéndome en silencio que no dijera nada, que no lo destruyera con la verdad. Porque eso era. La verdad era dinamita. Yo era la mecha. Y me negué a encenderla. Me negué a salvarme. No hay mayor traición que la que uno comete contra sí mismo. Y lo peor es que pensaba que lo hacía por amor. Qué palabra tan vacía en su boca. Amor. Él la usaba como un salvavidas para no hundirse. Yo la usaba como un grillete para atarme a él. Sus padres la usaban como un arma para controlarnos a ambos. Es que lo queremos tanto, no queremos que se equivoque contigo, me decían. Como si yo fuera un error con patas. Como si su amor por él justificara su odio por mí. Y yo lo permití. Permití cada burla, cada humillación, cada vez que me pidieron que me disculpara por cosas que no hice. Cada vez que él me miraba con ojos llorosos diciendo por favor, como un niño asustado. Lo permití todo. Porque tenía miedo de irme. Porque tenía miedo de quedarme sola. Porque creía que sin él no era nada. Porque me enseñaron que ser mujer era aguantar. Y aguanté. Aguanté hasta que un día el miedo cambió de forma. Hasta que dejó de ser miedo a irme y se convirtió en miedo a quedarme. Hasta que empecé a soñarlo muerto. Hasta que me descubrí rezando en silencio para que algo pasara, algo tan grande que me liberara sin tener que elegir. Y algo pasó. Algo horrible. Algo que todavía me despierta con sudor frío y lágrimas calientes. Porque nadie me contó que a veces los rezos se cumplen. Y no de la forma en que uno espera. Y cuando lo pienso bien, creo que siempre supe que iba a terminar así. Aunque nunca quise decirlo en voz alta, como si las palabras fueran la chispa que encendiera la mecha y redujera todo a cenizas. Porque las palabras siempre fueron mi condena. Las que nunca dije. Las que tragué hasta que me ahogaban. Las que mordí hasta sangrar para no soltarlas frente a ellos. Para no avergonzarlo. Para no romperlo. Para no romperme. Y sin embargo aquí estoy, recordándolo todo con una claridad cruel, como si mi mente se ensañara en repasar cada escena, cada frase, cada mirada de desprecio disfrazada de cortesía. Escucho todavía el tintinear de los cubiertos sobre el plato mientras su madre decía con esa voz suave y venenosa que usaba para cortarme sin mancharse las manos: «No tienes por qué esforzarte tanto, querida, si de todas formas no te sale bien». Y su padre resoplaba bajito con esa risa rota que me hacía sentir como un insecto aplastado bajo su zapato. Y él a mi lado apretándome la mano bajo la mesa, pidiéndome en silencio que no respondiera, que no llorara, que no lo hiciera elegir. Y yo obedecía. Siempre obedecía. Aunque me doliera. Aunque el nudo en mi garganta fuera tan grande que apenas podía tragar saliva. Sonreía con los labios partidos diciendo sí señora, lo intentaré mejor, mientras por dentro me gritaba traidora, cobarde y vendida. Porque sabía que cada vez que decía que sí, mataba un pedazo de mí misma. Sacrificaba mi amor propio en un altar mugroso, esperando que al menos sirviera para mantenernos unidos. Pero ni siquiera eso lograba.
Porque él se alejaba más con cada concesión. Con cada noche en que me abrazaba como un niño asustado diciéndome no te vayas, por favor. Y yo le acariciaba el cabello como a un hijo, en vez de un esposo, mientras las lágrimas me quemaban los ojos. Nunca se lo dije, pero llegué a odiarlo por eso. Llegué a odiar su fragilidad. Su cobardía. Su forma de romperse en mis brazos mientras yo me tenía que mantener entera por los dos. Llegué a odiarlo porque me obligaba a ser fuerte mientras me suplicaba que fuera débil con él. Porque me necesitaba obediente, pero también salvadora. Porque me quería sumisa, pero también escudo contra sus padres. No sabes el cansancio que da sostener a alguien que no quiere caminar. El dolor de amar a alguien que te mira con miedo más que con deseo. Y yo me quedé. Me quedé porque lo amaba. Porque no sabía nada más. Porque el mundo afuera me daba más miedo que la casa en la que me insultaban cada día. Porque ellos me convencieron de que no tenía a dónde ir, de que nadie más me querría, de que era afortunada de que alguien como él me aceptara incluso con mis defectos, incluso con mi carácter, incluso con mis orígenes. Recuerdo la forma en que su madre me decía él merece algo mejor, pero bueno, si lo hace feliz, como si yo fuera un sacrificio menor para complacer sus caprichos. Recuerdo el brillo frío en los ojos de su padre cuando asentía sin decir nada, dándome el peor insulto de todos, la indiferencia absoluta. Como si ni siquiera valiera la pena odiarme de frente. Y él a mi lado tragando saliva, susurrándome después en la habitación, no hagas caso, no lo piensan de verdad. Y yo queriendo gritarle que claro que lo pensaban. Que no eran tontos. Que sabían exactamente lo que hacían. Pero no podía decirlo. Porque cada vez que veía sus ojos llenos de lágrimas me sentía cruel. Me sentía monstruosa. Me sentía responsable de su sufrimiento. Así que en vez de decirle la verdad, le acariciaba el rostro, le besaba los párpados, le prometía que todo estaría bien. Que yo aguantaría un poco más. Que las cosas mejorarían. Que su madre aprendería a quererme. Que su padre acabaría respetándome. Que él se haría fuerte por mí. Mentiras dulces envueltas en voz baja. Susurros de consuelo que yo misma no creía pero que necesitaba decir, porque el silencio me mataba más rápido que cualquier insulto. Me convertí en experta en parches, en excusas, en callar. En morderme la lengua hasta saborear mi propia sangre, mientras la rabia se acumulaba en mi pecho como un animal enjaulado, arañando mis costillas, queriendo salir, queriendo morder, queriendo gritar hasta quedarme sin voz. Y sin embargo nunca abrí la jaula. Porque tenía miedo de lo que pudiera salir. Porque sabía que si empezaba a hablar no iba a poder parar. Y que si decía la verdad, él se rompería para siempre y me odiaría por abrirle los ojos. Así que me convertí en guardiana de sus mentiras. En carcelera de mi propia furia. Y si hoy puedo contar esto, es porque ya no tengo nada que perder. Porque todo se quemó. Porque la casa se incendió aunque nadie encendiera la cerilla. Porque el amor se volvió un campo de batalla lleno de cadáveres que preferimos enterrar bajo la alfombra y rezar para que no olieran tan mal. Porque ahora ya no queda nada que proteger. Ni nada que fingir. Porque la verdad está aquí entre mis dientes, lista para salir aunque me desgarre la garganta. Porque ya no puedo seguir callando. Porque ya no quiero. A veces pienso en la primera vez que me dijo te amo, y me pregunto si entendía lo que significaba. Si alguna vez esas palabras fueron algo más que un bálsamo torpe para tapar las heridas que ya se abrían entre nosotros. Recuerdo perfectamente su voz temblorosa, como si pedir perdón y amar fueran la misma cosa, como si desde el principio supiera que iba a fallarme pero no pudiera evitarlo. Y yo, claro que le creí. Me aferré a esas palabras como si fueran un juramento sagrado, porque nadie me había dicho te amo con esa urgencia antes. Como si mi nombre fuera un conjuro para calmar sus miedos. Me gustaba sentirme necesaria, incluso cuando sabía que la necesidad no era amor, sino un hambre vieja y triste que se parecía demasiado a la mía. Yo también necesitaba que alguien me eligiera, que alguien me dijera, eres suficiente, incluso cuando no lo era. Y así empezamos, dos seres rotos maquillando sus grietas con besos, susurrando promesas que no sabíamos cómo cumplir. Prometiéndonos cosas imposibles, como que siempre nos íbamos a proteger, pero jamás nos dijimos de quién. Porque nadie quería mencionar a sus padres. Sus padres eran el elefante putrefacto en la sala.
Su madre con esa sonrisa de cuchillo afilado. Su padre con esos ojos de juez implacable que no necesitaba palabras para condenarte. Recuerdo el día en que los conocí. Su madre me tomó de la mano con esos dedos fríos y dijo qué bonita, aunque muy sencilla, y me sonrió como se le sonríe a un mendigo que te da lástima. Recuerdo la risa grave de su padre diciendo, eres del barrio bajo, ¿verdad? Pero bueno, todos tienen derecho a aspirar a algo mejor. Y él ahí a mi lado con la cara desencajada pero sin decir nada. Yo tragándome la rabia como veneno, porque no quería arruinarlo, no quería hacerlo elegir. Sabía que si lo obligaba a elegir, me perdería. Recuerdo las primeras peleas en nuestro departamento alquilado, demasiado chico, demasiado caliente en verano, demasiado frío en invierno. Recuerdo sus manos temblando mientras me pedía por favor no vayas a decirles nada, no quiero que se enojen más, no quiero que me odien más. Y yo sintiéndome cruel por siquiera sugerir que les pusiera límites. Porque él me contaba sus miedos con esa voz quebrada de niño asustado, como su madre le gritaba de pequeño, como su padre le enseñaba a callar con un golpe seco en la boca para que aprendiera respeto, como había aprendido a temerles incluso amándolos. Y yo me sentía una intrusa en esa dinámica enferma. Sentía que no tenía derecho a exigir nada, porque yo no había estado allí cuando lo rompieron. Porque yo no tenía las cicatrices que él tenía. Porque en el fondo yo tampoco quería romperlo más. Así que bajaba la voz, me disculpaba por mis exigencias, cocinaba algo rico para que se calmara. Lo abrazaba en el sofá mientras él lloraba contra mi pecho, diciéndome que no sabía ser hombre, que no sabía protegerme, que no sabía defendernos. Y yo, en vez de decirle la verdad, le acariciaba el cabello y le decía que sí, que era suficiente, que lo amaba aunque doliera, aunque sangrara, aunque supiera que me estaba mintiendo a mí misma. Le decía que era fuerte porque necesitaba creerlo, porque no podía cargar con su debilidad y con la mía al mismo tiempo. Pero la verdad es que éramos dos cobardes aferrados el uno al otro porque no sabíamos estar solos. Dos mendigos emocionales que se alimentaban de migajas de cariño, incluso si venían cubiertas de veneno. Recuerdo que las cosas se pusieron peores cuando nos mudamos con ellos. Cuando se enfermó y no pudimos pagar el alquiler. Cuando acepté con una sonrisa temblorosa porque no quería que se sintiera peor. Cuando me convencí de que podría soportarlo por un tiempo. Solo un tiempo, me repetía como un mantra, como si eso hiciera la sentencia más corta. Recuerdo el primer día en esa casa enorme y fría. La forma en que su madre me recibió en la puerta con un beso en la mejilla, tan helado que me erizó la piel, diciendo bienvenida a tu casa, aunque sus ojos decían otra cosa. Su padre dándome un vistazo rápido de arriba a abajo, evaluando una compra de segunda mano. Su voz grave diciendo, ya veremos cuánto aguantas. Y él a mi lado, estrujándome la mano hasta casi romperme los dedos, con esa mirada que rogaba, no hagas un escándalo, por favor. Y no lo hice. Claro que no lo hice. Me prometí que sería perfecta, que haría todo bien, que no les daría razones para odiarme más. Pero las razones no importaban. Ellos ya me odiaban porque yo existía. Porque les recordaba que su hijo había escapado, aunque fuera por un tiempo, que había elegido a alguien fuera de su círculo, que se atrevía a amar algo que ellos no habían aprobado. Ellos nunca me lo perdonaron, y él lo sabía. Cada vez que su madre me corregía el modo de poner la mesa, como si fuera una niña idiota. Cada vez que su padre decía que mis padres eran unos fracasados, que yo no sabía nada de la vida. Cada vez que se reían de mis planes, mis sueños, mis opiniones. Y yo sonreía con la mandíbula rígida, diciendo claro señor, sí señora, como una esclava bien entrenada, mientras por dentro me moría. Mientras me gritaba a mí misma que corriera, que saliera, que me salvara. Pero no lo hacía porque cada vez que intentaba decirle no puedo más, él me miraba con esos ojos gigantes, llenos de terror, y me rogaba por favor no me dejes solo, por favor no me obligues a pelear por ti, porque no sé cómo hacerlo. Porque si me obligas a elegir, te voy a odiar por destruirme. Y yo me odiaba por siquiera considerarlo. Me odiaba por ser tan egoísta, tan cruel, tan sincera en mi deseo de huir. Así que me callaba. Me tragaba todo. Lo convertía en un nudo en mi estómago que me dolía como un tumor, creciendo cada día más grande, cada vez más imposible de ignorar. Recuerdo las noches en que hacíamos el amor en silencio, para que no nos escucharan en la casa enorme y llena de paredes finas. Como si hasta nuestro amor fuera algo vergonzoso que había que esconder, como si fuera un crimen.
Sus manos sobre mi cuerpo, temblorosas. Su respiración contenida, sus gemidos ahogados contra mi cuello. Como si el placer fuera algo que había que pedir perdón por sentir. Y después me abrazaba y lloraba en silencio. Y yo también lloraba. Pero ninguno decía nada. Porque si abríamos la boca, saldría la verdad como un vómito imposible de detener. La verdad de que no éramos felices. De que estábamos atrapados. De que nos odiábamos un poco, incluso amándonos. Y eso era lo más doloroso. Saber que el amor no era suficiente, que no nos salvaba de nada. Que a veces solo hacía que doliera más. Y sin embargo nos aferrábamos el uno al otro como náufragos en un mar de mierda, porque teníamos miedo de hundirnos solos. Porque no sabíamos nadar. Porque nadie nos había enseñado a salvarnos sin destruir al otro. A veces me descubro preguntándome si habría sido diferente si él hubiera tenido el valor de mirarlos a los ojos y decir basta. Si alguna vez hubiera levantado la voz por mí, aunque fuera una sola vez, aunque fuera un susurro firme. Si me hubiera tomado de la mano frente a ellos con orgullo y no con miedo. Si me hubiera defendido como prometió en aquellas cartas que me escribía cuando éramos novios. Cartas donde decía que haría cualquier cosa por mí. Que nunca me dejaría sola. Que si el mundo se ponía en mi contra, él sería mi muro, mi escudo, mi hogar. Y me río, pero es una risa rota, amarga, oxidada. Porque esas palabras se me quedaron clavadas como astillas que todavía supuran. Porque nunca me defendió ni una sola vez. Ni cuando me dijeron que era una carga. Ni cuando me acusaron de no cuidar bien la casa. Ni cuando se burlaron de mis ideas, mis sueños, mis planes de abrir un negocio, de estudiar, de tener algo mío. Ni siquiera cuando me humillaron frente a extraños. Ni siquiera cuando me insultaron con palabras tan pulidas que parecían halagos. Y cada vez que lo miraba, suplicándole con los ojos que dijera algo, él tragaba saliva, desviaba la mirada, me estrujaba la mano por debajo de la mesa como diciendo por favor no me obligues, no me hagas hacerlo. Y yo me odiaba tanto por ceder, por entenderlo, por justificarlo, por amar a un hombre tan roto que no sabía amar sin arrastrarme a su pozo. Porque cada vez que le decía algo después, cuando estábamos solos, me miraba con lágrimas en los ojos y me decía, no soy como él, no quiero ser como él. Y yo le creía. Le creía porque veía el terror genuino en sus pupilas, el temblor en su barbilla, la voz quebrada. Y maldita sea, me partía el alma verlo tan pequeño, tan niño, tan herido. Así que me sentaba a su lado, lo abrazaba, y le decía no tienes que ser como él, no te pido que seas fuerte, solo quédate conmigo. Pero por dentro me estaba matando. Me estaba vaciando para llenarlo a él. Para que él no se sintiera tan mal. Para que no se ahogara en su culpa. Para que pudiera dormir tranquilo, mientras yo me desvelaba planificando mis salidas, mis fugas, mis huidas que nunca concreté. Porque al amanecer me encontraba otra vez a su lado, escuchándolo respirar, sintiéndome atrapada y salvada al mismo tiempo. Porque él era mi condena y mi consuelo. Y eso era lo más retorcido, lo más imperdonable. Recuerdo que a veces me preguntaba si me odiaba de verdad. Si ellos tenían razón cuando decían que yo era la responsable de sus desgracias. Que estaba matándolo poco a poco con mis exigencias, con mis quejas, con mi incapacidad para adaptarme. Porque su madre me decía con esa voz empalagosa que yo tenía un don para hacer que la gente se sintiera culpable. Porque su padre me decía con esa risa ronca que yo era buena para nada, excepto para arruinar a su hijo. Y a veces me lo creía. Me miraba al espejo y veía a esa mujer demacrada, con los ojos rojos y los labios partidos, y pensaba, tal vez tienen razón. Tal vez soy el problema. Tal vez si me fuera, ellos serían felices. Él sería feliz. Pero nunca me fui. Porque él me rogaba que no lo hiciera. Porque me prometía que cambiaría. Que hablaría con ellos. Que pondría límites. Pero esos límites nunca llegaron. Siempre había un motivo, un mal momento, un favor pendiente, un problema de salud. Una excusa para postergar la pelea definitiva. Así que las peleas quedaban entre nosotros, sordas y venenosas, susurradas con los dientes apretados para que ellos no escucharan. Mientras afuera reinaba un silencio que olía a tumba. Y eso fue lo que más me mató. Ese silencio. Esa complicidad enferma en la que ambos fingíamos que todo estaba bien mientras por dentro nos desangrábamos.
Me volví experta en poner la mesa con una sonrisa congelada, en servir el café exactamente como le gustaba a su padre, en soportar las críticas de su madre con un gracias en la punta de la lengua, como un veneno tragado voluntariamente. Me volví una actriz perfecta. Y él era mi compañero de reparto, el público, el crítico, el cómplice, el carcelero, y también el prisionero. Recuerdo noches en que me aferraba a su camiseta mientras dormía, temblando de frío. No solo del que venía de las paredes húmedas, sino del que venía de su espalda dándome la espalda, girándose hacia el lado contrario para no tener que mirarme. Y me repetía en la cabeza te amo, como si eso sirviera de algo. Como si esas palabras pudieran calentarme, salvarme, redimirme. Pero solo me sonaban huecas, rebotando en mis costillas vacías. Mientras él suspiraba en sueños como un hombre que no sabía que estaba muriendo. Y yo ahí al lado, sin poder despertarlo. Sin poder salvarlo. Sin poder salvarme. Y entonces llegó el día que había estado temiendo y deseando en partes iguales, aunque nunca hubiera tenido el valor de admitirlo. Llegó como llegan las tormentas en verano, con un aire pesado que se sentía eléctrico, un silencio ominoso que se colaba por todas las rendijas de la casa. Esa mañana desperté y supe que algo iba a romperse. Lo sentí en su respiración agitada mientras dormía de espaldas a mí, en el temblor mínimo de sus párpados como si soñara algo horrible, en el calor febril que me abrasaba la piel incluso antes de abrir los ojos. Me quedé un rato mirándolo, estudiando su perfil, las ojeras marcadas, los labios secos, la barba sin afeitar, la sombra de un hombre que había querido ser mejor pero nunca se atrevió a intentarlo de verdad. Quise despertarlo para decirle algo, para pedirle que por favor no me obligara a odiarlo por lo que estaba por venir. Pero no lo hice. Solo me levanté en silencio y me fui al baño a vomitar, porque el miedo me revolvía el estómago, porque el asco a mí misma era demasiado grande para contenerlo. Me lavé la cara con agua helada, intentando borrarme la culpa, las ojeras, las cicatrices invisibles que me habían dejado sus padres, sus palabras, sus risas, su desprecio. Salí del baño con el pelo empapado, pegado a las mejillas. Y ahí estaba él, sentado al borde de la cama con la cabeza entre las manos, respirando como si hubiera corrido kilómetros, con esa desesperación infantil que me rompía el corazón incluso cuando ya no quedaba nada por romper. Me acerqué y puse mi mano en su espalda, pero se tensó, se encogió como si mi tacto quemara, como si me tuviera miedo o, peor, lástima. Y ahí supe que ya estaba hecho. Supe que habíamos llegado al punto de no retorno. Él estaba enfermo de verdad. No de ese cansancio de siempre. No de esa tristeza crónica que lo carcomía desde niño. No. Esta vez su cuerpo estaba fallando. Su cuerpo decía basta aunque su boca no supiera cómo pronunciarlo. La fiebre le devoraba las fuerzas. Su piel estaba pegajosa al tacto, sus labios agrietados murmuraban cosas incoherentes entre suspiros jadeantes. Y cuando por fin me miró a los ojos fue como si viera a un desconocido o, peor, como si no viera nada detrás de mis ojos. Un vacío absoluto. Intenté hablarle, decirle algo suave, algo que lo calmara, pero no había nada que decir. Así que me limité a quedarme allí, con la mano sobre su hombro tembloroso, escuchando su respiración rasposa, sabiendo que cada inhalación era un acto de crueldad. Un recordatorio de que íbamos a tener que decidir algo que no queríamos decidir. Lo llevamos al hospital cuando ya no hubo más remedio. Su madre lloraba con lágrimas de cocodrilo diciendo mi pobre hijo, mi niño, mientras me fulminaba con la mirada como si yo hubiera sido el virus que se lo estaba comiendo por dentro. Su padre con el ceño fruncido como si no entendiera cómo alguien tan fuerte como él podía engendrar a un hijo tan débil, tan inútil, tan enfermo. Yo no lloraba. No porque no quisiera, sino porque no podía. Porque las lágrimas se me habían secado hacía años de tanto guardarlas para momentos más importantes. Me limité a sostener su mano mientras le ponía en la vía, mientras él me buscaba con los ojos y luego se apartaba avergonzado, como si supiera que estaba fallándome otra vez. Su madre me dijo en voz baja, tan baja que solo yo pudiera oírla, esto te lo debo a ti, tú lo desgastaste. Por un segundo quise reírle en la cara, quise aplaudirle por su talento para convertirme en villana de su historia. Quise decirle que tenía razón, que yo también lo había matado un poco cada día con mi amor tóxico, con mis exigencias, con mis silencios. Pero no dije nada. Solo apreté más fuerte la mano de él y dejé que se calmara, aunque sus dedos estaban fríos como hielo, como si la muerte ya le hubiera besado la piel.
aunque sabíamos que no lo estaba, que nunca lo había estado. Y él cerró los ojos por fin, tranquilo o resignado, no lo sé, y dejó escapar un suspiro tan largo que pensé que ahí mismo se moría. Pero no se murió. Todavía no. Me dejó sola con mi perdón vacío y mi culpa intacta, en una habitación demasiado blanca, demasiado fría, demasiado real. Cuando salí de aquella habitación, con los ojos hinchados y la piel pegajosa por el sudor y las lágrimas secas, sentí un temblor en las piernas, como si ya no recordaran cómo sostenerme. Me apoyé en la pared del pasillo con las manos sucias de su fiebre, de sus súplicas, de mi propio resentimiento, intentando calmar la respiración mientras escuchaba el pitido lejano de los monitores, el murmullo de las enfermeras, la tos vieja de otros pacientes que me recordaba que la muerte no era selectiva, que rondaba esos pasillos como un perro callejero buscando a quien morder. Cerré los ojos y lo vi a él. No como estaba ahora, delgado, amarillento, con los pómulos salidos y la voz rota, sino como fue al principio. Sonriendo nervioso cuando me invitó a salir, temblando al decir te amo con esa sinceridad torpe que me había hecho caer rendida. Pensé en todas las veces que me había hecho reír, en los silencios cómodos que compartíamos en el sofá antes de que su miedo nos devorara, en las caricias que parecían juramentos en voz baja. Y quise odiarlo de nuevo con toda mi alma. Pero no pude. Porque incluso ahora, incluso después de todo, aún había algo en mí que lo quería. Y eso fue lo que más me dolió. Saber que no podía matarlo dentro de mí aunque muriera afuera. Me pasé las manos por la cara, intentando borrar la sal pegada en mis mejillas. Respiré hondo y me obligué a volver a entrar a esa habitación donde su madre estaba sentada con la espalda recta como un juez, con el pañuelo húmedo apretado entre los dedos como si pudiera estrangularme a través de él. Me miró con esos ojos fríos de cuchilla y dijo en voz baja, sin siquiera mirarme de frente, si le pasa algo, será tu culpa. Y por primera vez en años no contesté. No pedí perdón. No desvié la mirada. Solo la miré de vuelta con el pecho subiendo y bajando como un fuelle oxidado, sintiendo que algo dentro de mí se encendía. Un fuego lento pero seguro. Un fuego que no iba a apagarse aunque me quemara por dentro. No le dije nada. Porque ya no tenía nada más que decirle. Porque las palabras eran inútiles frente a alguien que había decidido odiarte desde el primer día. Pero mi silencio esta vez no era sumisión. Era sentencia. Era promesa de que no iba a dejar que me hiciera más pequeña. Su padre ni siquiera me miraba. Se limitaba a limpiar sus gafas con un gesto mecánico, como si la posibilidad de perder a su hijo fuera un trámite molesto, algo que interrumpía su rutina perfecta. Y quise gritarles. Quise sacudirlos hasta que entendieran el daño que le habían hecho. Hasta que confesaran que se alegraban de verme rota. Pero solo respiré hondo. Sentí el aire frío del hospital quemarme los pulmones y me dije a mí misma que ya no importaba. Porque ya no iba a pelear por su aprobación. Ya no iba a pedirles nada. Ni siquiera respeto. Volví a sentarme junto a él. Tomé su mano, que estaba tan fría que parecía de mármol, y le hablé en susurros. Le conté cosas que nunca había tenido el valor de decirle cuando estaba sano. Le conté que tenía miedo de irme, pero más miedo de quedarme. Que había noches en las que rezaba para que algo nos separara, aunque fuera la muerte. Que me dolía odiarlo y me dolía aún más amarlo. Que me había roto en 1000 pedazos para caber en su vida y que ya no sabía cómo volver a ser yo. Le dije todo sin esperar respuesta. Sin esperar absolución. Porque sabía que no podía dármela. Porque estaba demasiado débil. Porque se le cerraban los ojos a cada palabra como si mis confesiones fueran sedantes. Y cuando su mano se aflojó del todo, cuando el monitor empezó a pitar de esa forma monótona y cruel, sentí que algo en mí también moría. Pero no lloré. No de inmediato. Solo me quedé ahí con su mano en la mía, sintiendo cómo se enfriaba, cómo se convertía en algo inerte. Pensando en todas las veces que me había pedido que no me fuera y en cómo, al final, fue él quien me dejó sola. Mientras su madre se rompía en un llanto teatral. Mientras su padre por fin soltaba un suspiro, como si hubiera estado conteniéndolo toda la vida. Yo me levanté con las piernas entumecidas y salí al pasillo con las manos temblando, con la cara quemándome como si me hubieran pegado. Cerré los ojos y respiré hondo, imaginando que con cada exhalación expulsaba su nombre de mis pulmones. Pero no pude.
Porque él estaba ahí, metido en cada célula, en cada latido. Y supe que me iba a acompañar el resto de mi vida. Como un fantasma aferrado a mis huesos. Como una promesa rota que nunca iba a sanar. Salí del hospital con la ropa pegada al cuerpo, como si se hubiera fundido con mi piel, empapada de sudor frío, lágrimas secas y ese olor inconfundible de antiséptico y muerte. Caminé por la calle como un fantasma, las luces de la ciudad transformándose en estelas líquidas bajo mis párpados pesados, sin saber a dónde iba, sin pensar en volver a casa. Porque ya no había casa. Todo lo que construimos se había derrumbado con un suspiro áspero, que fue su último aliento. Sentía sus dedos aún sobre los míos, como un candado helado, como la promesa de que no me dejaría ir incluso muerto. Y me odié por seguir sintiéndome suya. Por amar todavía a ese hombre que me arrancó la voz con cada súplica silenciosa para que aguantara un poco más. Que me vació con cada lágrima que no me permitió secarle. Que me dejó sin nada más que una dignidad en ruinas y un corazón lleno de cicatrices mal cerradas. Pero mientras caminaba por esas calles que parecían no llevar a ninguna parte, algo se rompió dentro de mí. Algo profundo y podrido que llevaba demasiado tiempo conteniendo. Sentí un grito en el pecho, un rugido que no podía contener más y que amenazaba con desgarrarme las costillas desde adentro. Era como si cada insulto tragado, cada lágrima contenida, cada noche de silencio obligado se transformara en fuego líquido que me llenaba las venas, quemándome pero dándome un calor que no había sentido en años. Me detuve en seco, bajo un poste de luz parpadeante que iluminaba mi reflejo en un charco de agua sucia. Me miré con atención como si viera a una desconocida, el cabello pegado al rostro, las ojeras marcadas como sombras permanentes, los labios partidos y secos. No vi belleza. No vi debilidad. Vi a alguien que había sobrevivido al infierno con las manos vacías pero con el corazón aún latiendo, aunque fuera como un tambor roto. Y supe que no iba a quedarme así para siempre. Que no iba a seguir siendo la mártir que se consumía para calentar a otros. Que no iba a permitir que su muerte se convirtiera en mi nueva prisión. Otro recuerdo al que encadenarme para justificar mi sumisión eterna. Cerré los ojos y respiré hondo, dejando que el aire frío me cortara los pulmones como cuchillas. Acepté el dolor como prueba de que estaba viva. Porque al final, eso era todo lo que me quedaba, vida. Una vida que ya no le debía a nadie. Que ya no estaba obligada a regalar para complacer a gente que nunca me vio como algo más que un error que su hijo cometió. Abrí los ojos con la respiración temblorosa pero firme. Apreté los puños hasta clavarme las uñas en las palmas, para recordar que la sangre seguía corriendo por mis venas. Y ahí, bajo esa luz moribunda, me hice una promesa. No para él. No para sus padres. Para mí. Me prometí que nunca más iba a callarme para proteger a otros de sus verdades. Que nunca más iba a morderme la lengua para no herir sensibilidades frágiles. Que no iba a disculparme por existir, por molestar, por incomodar. Porque estaba harta de ser la mujer que se adaptaba a la forma de la jaula para no sentirse atrapada. Estaba harta de agradecer que me dejaran respirar el mismo aire que ellos. Cerré los ojos y me imaginé frente a sus padres. La cara de ella arrugada en una mueca de desprecio. El ceño de él fruncido con ese silencio asesino. Me imaginé diciendo todo lo que me tragué durante años, que los odiaba por destruirlo y por hacerme cómplice. Que los odiaba por crear un hombre que no sabía amar sin pedir disculpas por hacerlo. Que los odiaba por hacerme sentir menos. Por convencerme de que yo era el error, cuando el error era permitirles dictar nuestras vidas como reyes enfermos en un castillo podrido. Abrí los ojos y sonreí. Una sonrisa torcida, rota, pero sincera. Porque sabía que no iba a tener la oportunidad de decírselo en la cara. Sabía que seguirían convencidos de su versión, que dormirían tranquilos pensando que el mundo les debía algo. Pero me prometí que no me iban a robar nada más. Que no iban a quedarse con mis silencios, ni con mi dignidad, ni con mi vida. Seguí caminando con los pasos firmes aunque mis rodillas temblaban, con los hombros rectos aunque el peso de su muerte me aplastaba, con la cabeza en alto aunque el mundo quisiera que la agachara en señal de derrota. Porque ya no era por ellos. Ya no era por él. Era por mí. Por la mujer que se quedó, que aguantó, que se pudrió para sostener a todos menos a sí misma. Por la mujer que necesitaba que alguien la salvara y que por fin entendía que nadie iba a hacerlo.
Que tenía que salvarse sola, aunque le doliera, aunque sangrara, aunque no supiera cómo. Un grito que no pedía permiso ni perdón. Un grito que decía basta. Después me quedé en silencio, respirando con dificultad, escuchando el eco de mi propia voz muriendo en las paredes. Y supe que era el principio. No de la libertad. No de la felicidad. Eso todavía estaba demasiado lejos para siquiera imaginarlo. Pero era el principio de algo nuevo. De algo mío. Porque no pensaba seguir siendo la viuda que lloraba en silencio por un hombre que nunca supo protegerla, que nunca aprendió a pelear por ella. No pensaba seguir siendo la nuera perfecta que aceptaba insultos con una sonrisa. No pensaba volver a decir sí señora para no incomodar. No pensaba callar. Me pasé la mano por la cara, limpiando las lágrimas mezcladas con mocos y sudor. Respiré hondo y dije en voz baja para mí misma, no más. No voy a ser su víctima. No voy a ser su mártir. No voy a ser su recuerdo triste. Voy a ser mi verdugo si hace falta. Voy a arrancarme de esta historia como quien se arranca una espina infectada, aunque me duela, aunque me sangre. Voy a aprender a vivir con la cicatriz. Y mientras el silencio volvía a llenarlo todo, mientras la noche se hacía más densa fuera de la ventana, sentí un escalofrío recorrerme la espalda. No de miedo. De certeza. Porque sabía que nada volvería a ser igual. Y aunque eso me aterrorizaba, también me hizo sonreír. Una sonrisa pequeña. Torcida. Pero mía. Me quedé allí de pie entre esas paredes que olían a él, a nosotros, a todo lo que fuimos y lo que ya no podíamos volver a ser. Con las luces apagadas y solo la luz de la calle filtrándose en líneas frías por la persiana, dibujando sombras sobre el suelo como barrotes de una cárcel en la que había vivido demasiado tiempo. Escuchaba el tic-tac del reloj en la cocina, marcando el paso del tiempo de forma cruel, implacable, como si quisiera recordarme cada segundo que había desperdiciado aguantando, callando, suplicando amor en lugar de exigir respeto. Mi respiración era pesada, irregular, como si hubiera corrido un maratón. Pero no había ido a ningún lado. Solo había dado vueltas en círculos en una vida que me había reducido a sirvienta, confidente, enfermera, psicóloga, pero nunca pareja. Nunca igual. Me acerqué al aparador donde teníamos nuestras fotos juntos. Las mismas que usábamos para decirle al mundo que éramos felices. Una en la playa sonriendo aunque yo me estaba muriendo de calor y de incomodidad por su madre, que criticaba mi cuerpo a escondidas. Otra en Navidad en casa de sus padres, donde él me sujetaba de la cintura mientras yo tensaba la espalda para evitar que se notara que había estado llorando en el baño antes de la cena. Otra más en la boda de un amigo, donde me obligó a prometer que me portaría bien, que no contestaría si su madre me decía algo hiriente. Y en todas esas fotos yo sonreía. Con los dientes apretados. La mandíbula dolorida. Los ojos cansados pero brillantes por las lágrimas que nunca me permití soltar en público. Levanté una de esas fotos y la miré tanto que me ardieron los ojos. Y por un momento sentí una compasión enorme por esa mujer que era yo, que sonreía mientras se rompía por dentro. Quise abrazarla. Quise decirle que corriera. Que no se quedara. Que no mendigara amor en un lugar que solo sabía de silencios y reproches. Pero no pude hacer nada por ella. Así que solté la foto y la dejé caer al suelo. Escuché el cristal romperse y sentí un alivio extraño, casi sucio, como si cada crujido fuera una confesión arrancada a la fuerza. El sonido se propagó por el apartamento vacío, rebotando en las paredes desnudas como un eco de guerra perdida. Me incliné para recoger los trozos de vidrio con las manos temblorosas, sintiendo cómo se me clavaban en la piel. Pequeños cortes que ardían pero al menos me hacían sentir algo. Al menos me recordaban que estaba viva. Con cada pedazo que recogía, murmuraba algo en voz baja. Un mantra torpe y entrecortado, no más, no más, no más. Como si repitiéndolo pudiera convencerme de que esta vez iba a cumplirlo. Cuando terminé me quedé con las manos sangrantes apoyadas en las rodillas, con la respiración entrecortada y los ojos ardiendo. Me obligué a soltar el último trozo de cristal al cubo de basura, dejando que tintineara contra el resto como un aplauso burlón. Y ahí mismo en esa cocina donde tantas veces me callé, donde tantas veces me tragué la rabia para no avergonzarlo, para no romperlo, me dejé caer al suelo con un golpe sordo.
Apoyé la espalda contra la puerta de la nevera y me abracé las piernas, sintiendo el frío del piso filtrarse a través de la ropa mojada. No lloré. Ya no me quedaban lágrimas. O tal vez no quise dárselas esta vez. Solo respiré. Lento. Profundo. Saboreando cada punzada de dolor en las manos, cada latido frenético del corazón, cada espasmo involuntario de mis músculos. Porque quería grabar ese momento en mi memoria como un punto de quiebre. Un antes y un después. La imagen de mí misma en el suelo. Sangrando pero decidida. Por primera vez no a quedarme. No a rogar. No a explicar. Sino a irme. A dejarlo atrás. A ellos. A su casa que se tragaba todo lo vivo. A su amor que era un ancla. A sus disculpas que eran cadenas. A sus promesas que eran cuchillos afilados que me cortaban la piel sin dejar marcas visibles. Me juré que aunque no supiera a dónde ir, aunque no tuviera un plan, aunque me diera miedo dormir sola, aunque me matara la idea de volver a empezar, no iba a quedarme en esa casa ni un día más. Ni un minuto más. Porque esa casa ya era un mausoleo. Porque yo ya había muerto allí demasiadas veces. Y esta vez, si me quedaba, no iba a salir viva. Me quedé un rato largo allí en el suelo, escuchando el silencio pesado, sintiéndolo llenarse con todas las palabras que nunca dije, con todos los gritos que ahogué, con todas las súplicas que pronuncié solo para que murieran en el aire. Respiré hondo. Y finalmente solté un susurro, rasgado pero firme, basta. Y en ese susurro cabía todo el odio. Todo el amor. Todo el duelo. Todo el alivio. Todo lo que me hacía humana y rota al mismo tiempo. Me levanté del suelo con las rodillas temblorosas, las manos sucias de sangre seca y polvo. Las lágrimas ya inexistentes habían sido reemplazadas por un ardor áspero en la garganta, como si hubiera gritado toda la noche, aunque no solté un solo sonido más después de aquel basta que pareció arrastrar consigo todas mis fuerzas. Miré la cocina, iluminada por la luz enfermiza del farol de la calle que se colaba en franjas sucias por la persiana rota, y me sentí como si hubiera despertado de un sueño febril. Un sueño donde había pasado años intentando hacer encajar mi cuerpo, mi alma, mis miedos en un molde que me destrozaba cada vez más. Mientras sus padres me miraban con esa superioridad cruel y él me suplicaba en voz baja que no rompiera nada, que no dijera nada, que no peleara por mí ni por él, para que pudiera seguir durmiendo con la conciencia tranquila. Me di cuenta de que todo estaba igual. El mismo plato roto pegado con pegamento barato en el aparador. El mismo mantel manchado de salsa que nadie se había molestado en lavar. El mismo aire cargado de palabras no dichas. Y sin embargo yo ya no era la misma mujer que se mordía los labios hasta sangrar para no contestar. Que se disculpaba antes de ser acusada. Que ofrecía su amor como un salvoconducto para ser tolerada. Esa mujer se había muerto allí mismo, en el suelo frío de la cocina. En el hospital. En cada silencio humillante. En cada lágrima tragada. En su último suspiro que me dejó tan vacía como la cama que ahora me esperaba sola. Caminé despacio hacia el dormitorio, dejando huellas opacas de sangre seca sobre el suelo. Cada paso era un recordatorio de todo lo que había derramado por esta casa, por esta historia, por esta idea enferma del amor como sacrificio. Al entrar, lo vi todo tan ridículamente ordenado. Como si todavía esperara que él regresara a dormir. Su lado de la cama intacto. Las sábanas estiradas con obsesiva pulcritud. Como si al menos la cama pudiera mantener la mentira de que aquí vivía gente feliz. Me acerqué al armario y abrí de golpe las puertas, escuchando el crujido protestón de las bisagras. Vi su ropa colgada, impecable, planchada por mis manos tantas veces que ya ni sentía las yemas de los dedos. Camisetas baratas que se negaba a tirar porque decían algo sobre su infancia. Camisas que su madre le regalaba cada cumpleaños, como un recordatorio de que aún decidía sobre su vida. Pantalones gastados por las rodillas de tanto arrodillarse a pedir perdón por cosas que no sabía ni por qué había hecho. Metí las manos entre la tela, buscando algo que me hiciera cambiar de idea. Algo que me dijera que debía quedarme. Que valía la pena luchar. Un recuerdo. Un olor. Algo. Pero solo encontré polvo y un frío áspero que me arañaba los nudillos con cada movimiento.
Me quedé allí un momento con la cabeza apoyada en las puertas abiertas del armario, respirando hondo, intentando no vomitar del asco, de la pena, de la certeza de que ya no quedaba nada que salvar. Me obligué a cerrar las puertas de golpe como quien cierra un ataúd, y di media vuelta. Salí al pasillo con el corazón golpeando en un ritmo salvaje. Como un tambor de guerra antiguo que anunciaba muerte y victoria al mismo tiempo. Fui al baño y me miré al espejo. La luz amarillenta me pintaba la cara como la de un cadáver. Mis ojos hundidos, rodeados de ojeras violetas. Mis labios partidos, manchados con la sangre seca de mis manos. Mi cabello hecho un desastre, pegado en mechones grasos y sucios. No vi belleza. No vi juventud. No vi esperanza. Vi algo mejor. Vi verdad. Vi a la mujer que había sobrevivido a todo lo que intentaron matarla. La mujer que había dicho basta y no pensaba retractarse. La mujer que iba a enterrar esta historia con sus propias manos si hacía falta, aunque se le llenaran de tierra y sangre. Aunque nadie le pusiera flores sobre la tumba. Bajé la vista al lavabo y abrí el grifo, dejando que el agua fría corriera sobre mis manos. Vi cómo el agua se teñía de rojo, mientras la sangre vieja se desprendía en hilos viscosos. Me quedé allí frotando los dedos con fuerza, casi arrancándome la piel. Porque quería limpiar no solo la sangre, sino la culpa, el miedo, la vergüenza. Pero sabía que ninguna cantidad de agua iba a devolverme la inocencia perdida. Así que cuando terminé, cerré el grifo con un golpe seco y me miré de nuevo al espejo. Sonreí apenas. Una curva triste y temblorosa en mis labios agrietados. Pero era una sonrisa mía. No para él. No para ellos. Para mí. Salí del baño y me dirigí al recibidor. Saqué una bolsa vieja y empecé a llenarla sin pensarlo demasiado, ropa, documentos, lo poco que era realmente mío. Cada objeto que entraba era como quitar un ladrillo más de la pared que me había encerrado por años. Sentía el corazón acelerado. Pero no de miedo. Sino de expectación. Como si finalmente escuchara un tambor lejano anunciando la marcha. El inicio de algo nuevo. Algo peligroso pero mío. Al terminar, me puse la chaqueta vieja que tanto odiaba su madre, porque decía que me hacía ver pobre. Me la puse con orgullo sintiendo el forro desgarrado rasparme el brazo. Un recordatorio de que las cosas rotas también podían abrigar. Agarré las llaves y me detuve frente a la puerta. La miré como quien observa a un monstruo dormido, preguntándome si tenía fuerzas para cruzarla. Si tenía el derecho. Pero luego recordé sus manos frías sobre las mías. Su susurro apenas audible, pidiéndome perdón por no haber sido más fuerte. Su madre diciendo, será tu culpa. Su padre diciendo nada, con ese silencio que mataba más que cualquier palabra. Y algo en mí rugió. Como un animal herido, pero aún con dientes. Así que abrí la puerta con un tirón seco. Y salí sin mirar atrás. Si tenía el derecho. Pero luego recordé sus manos frías sobre las mías, su susurro apenas audible pidiéndome perdón por no haber sido más fuerte. Su madre diciendo, será tu culpa. Su padre diciendo nada, con ese silencio que mataba más que cualquier palabra. Y algo en mí rugió como un animal herido pero aún con dientes. Así que abrí la puerta con un tirón seco y salí sin mirar atrás. Cerré con llave como si sellara una tumba, y me quedé un segundo allí, respirando el aire helado de la madrugada. Sintiendo como me quemaba los pulmones. Pero era un dolor vivo. Un dolor que me hacía sentir presente. Di un paso y luego otro, escuchando el eco de mis botas sobre el suelo vacío. Y por primera vez en años, no tuve miedo de hacer ruido. Porque ya no tenía a quien incomodar. Ya no tenía a quien proteger de mi verdad. Caminé sin rumbo pero con propósito. Mis manos en los bolsillos. Mis hombros erguidos. Mis ojos abiertos absorbiendo cada luz, cada sombra, como si nunca los hubiera visto de verdad. Sentía el corazón latir fuerte, rápido. Pero no por miedo. Sino por algo parecido a libertad. Y mientras avanzaba, con el viento frío desordenándome el cabello, sentí algo en mi pecho. Algo que no era amor, ni odio, ni culpa. Algo nuevo. Algo áspero pero prometedor. Algo como esperanza. Una esperanza que dolía, pero me mantenía en pie.
Y entonces sonreí de verdad. Una sonrisa completa, aunque temblorosa, aunque salada de lágrimas que no me molesté en limpiar. Y dije en voz baja, apenas audible pero suficiente para oírme a mí misma, ahora sí. Ahora empieza. Y ahora, mientras escribo estas palabras, sentada en este departamento barato donde el eco de mi voz me devuelve compañía. Donde las paredes no tienen cuadros ni fotos ni recuerdos que me hagan temblar. Cierro los ojos y respiro despacio. Y me doy cuenta de que no hay más testigos que yo. No hay nadie que me pida que baje la voz. Que me pida que no lo destruya con la verdad. No hay suegros con ojos de cuchillo. Ni promesas de amor susurradas como disculpas. Solo yo. Y mi silencio. Y me escucho por fin. Y mi voz suena distinta. Ronca, gastada, pero mía. Sin pedir permiso. Sin pedir perdón. Pienso en él. En su cara cuando me suplicaba que me quedara. En su respiración rota cuando entendió que se moría. Y me pregunto si me odiaría ahora. Si se daría cuenta de que al final me fui, aunque haya esperado a que no pudiera detenerme. Porque eso fue lo que pasó. Esperó a morirse para no tener que verme marchar. Para no tener que elegir entre su familia y yo. Para no tener que enfrentar su propio miedo. Y yo me pregunto si eso también fue amor de su parte o solo cobardía. Porque el amor no debería doler así. No debería costar tanto callar. Tanto sangrar. Tanto desaparecer. Y sin embargo todavía duele. Claro que duele. El amor duele incluso cuando ya no existe. Incluso cuando se pudre y deja un olor que no se va. Y lo admito. Todavía lo amo un poco. En los huecos más tristes de mi cuerpo, donde ni yo me atrevo a mirar. Porque el amor no desaparece. Solo muta. Se convierte en otra cosa. En rabia. En lástima. En memoria. Me río sola. Con la cara hinchada de tanto llorar. Con los labios partidos. Porque no quiero maquillar lo que soy ahora. Porque por fin me siento honesta. Me río aunque suene horrible. Aunque se oiga como un lamento. Porque me doy cuenta de lo irónico que es todo. De que me liberé demasiado tarde. De que al final yo también esperé a que fuera fácil. A que no tuviera que romper nada. A que él se muriera para yo poder irme. Y esa es la verdad más fea de todas. Que no me fui mientras respiraba. Que no supe irme mientras podía. Que lo amarré a mis silencios tanto como él me amarró a los suyos. Así que no voy a decir que soy la víctima perfecta. Ni la mártir que todos deberían admirar. Porque fui cobarde. Fui cómplice. Fui verdugo de mí misma y de él. Pero ahora al menos no voy a mentir más. No voy a fingir que no pasó. No voy a disculparme por sobrevivir. Y mientras cierro este cuaderno improvisado, me digo en voz baja que ya no voy a repetir esta historia. Que no voy a volver a amar de rodillas. Que no voy a volver a pedir permiso para existir. Que si alguna vez amo de nuevo, será con la cabeza en alto. Con las manos limpias. Con la voz firme aunque tiemble. Porque merezco más que ser un sacrificio. Merezco más que mendigar cariño entre insultos velados y miradas cargadas de odio. Merezco vivir. Aunque me cueste admitirlo. Aunque tenga que aprender desde cero. Aunque tenga que hacerlo sola. Respiro hondo mientras la luz de la madrugada se cuela por la ventana. Iluminando el suelo manchado de mis pasos, marcados con barro y lluvia y sangre seca. Y me doy cuenta de que eso es todo lo que soy ahora. Una mezcla imposible de dolor y esperanza. De culpa y deseo. De amor y resentimiento. Pero viva. Por fin viva. Y cuando cierro los ojos por un segundo, escucho su voz susurrándome perdón. Y en lugar de contestarle, cierro el cuaderno con fuerza, lo dejo sobre la mesa y me levanto para irme a preparar café. Porque hoy no pienso llorar más. Porque hoy empieza algo distinto. Aunque sea solo un silencio mío. Porque incluso el silencio cuando es propio, es un triunfo. Y mientras el agua hierve, escucho un trueno a lo lejos. Como si el cielo me recordara que siempre puede llover de nuevo.
Y sonrío. Porque sé que esta vez tengo un paraguas. Aunque esté roto. Aunque me haya costado demasiado conseguirlo. Porque esta vez si llueve saldré igual. Con la cabeza en alto. Aunque me moje. Aunque tiemble. Porque esta vez no pienso volver a entrar en ninguna casa donde me pidan que me seque las lágrimas para no incomodar a nadie.